L'épisode du jour, eh bien, c'est un petit test produit et aujourd'hui on va parler pneumatique, on va parler pneus clous avec le test des pneus Kenda, les Klondike Wide. Il s'agit de pneus clous en 27,5 par 2,10, non compatibles tubeless, mais avec de bons gros pavés carrés et surtout des clous, des clous, des clous, des clous. Et là, je pense qu'aujourd'hui, les clous vont être nécessaires. Allez, on vous explique tout ça en roulant. Ah là, c'est vraiment des conditions terribles, puisqu'on a juste une petite poudrée de quelques centimètres, de quoi masquer ce qu'il y a en dessous. Donc, on est vraiment dans une configuration où les clous ont tout leur sens, puisqu'on n'est jamais à l'abri d'une bonne couche de glace en dessous. Et là, hop! Voilà, c'est tout de la glace. Bon, on a non seulement les crampons avec ces gros pavés rectangulaires, mais on a aussi et surtout les clous. Et là, en termes de grippe, il n'y a pas de souci, hein. Ça croche. Alors, on n'est pas sur une grosse section de pneus, hein. Donc forcément, dans de la neige fraîche, ça ne remplacera pas un 27,5 par 3,0 sur nos e-bikes. Et on sera loin des capacités d'un fat bike en 26 par 4,8. Mais à l'instar d'une voiture qu'on monte avec de bons pneus neige par des pneus clous, eh bien ça permet de transformer le jouet pour en faire une machine polyvalente et profiter un max. Bon, je reste dans la trace piéton, trace d'ailleurs qui n'a été empruntée ce matin, à mon avis, trace de renard. C'est pas un chien avec son maître, hein. C'est le chien tout seul de chez tout seul, ou alors le loup. Allez, c'est magnifique. Là en dessous, là, ça a glissé un petit peu. J'ai bien senti. Les clous ont rattrapé le coup. Alors par contre, hein, où je suis vraiment pas fan avec les pneus clous, c'est en cas de chute. On a quand même deux disques de meuleuse prêts à tout traverser, à tout découper. Et dans l'idéal, faudrait rouler avec des garde-boue pour au moins couvrir une partie de la surface, et des garde-boue relativement proches des clous, hein. Façon cette discipline motorisée aux motos où c'est plus que des clous là, ce sont carrément des pointes. Ça y est, je fais ma trace. Oh putain, il n'y avait plus de traces d'heure noire. Oh bah là, vive les clous, ça a rattrapé la chose. Petite précision chirurgicale avec ces pneus quand même.
Bonne balade. Alors là, l'été, c'est plus compliqué parce que le ruisseau est plus profond. Et là, pour le coup, ça passerait presque plus facile. Oh là là. Hop là. Yeah. Hop là. Et là, même sur la glace vive. Ha ha.